Kanti usenamandla. Ngoku mna ndisithi sizophinda. Man. Yintoni manjini? Intoni siphindayo? Masiphinde ba. Hayi. Ngiyayezwa ndikhola kudala. Ukukhumbula ngokushushu. Kuhlukana nesasifutufutu sakho singadla. Hayi man. Hey, kanye into zikaMadlami unini lesi. Oh, hayi tata. Hey. Yo, sithando sami. Kodwa-ke hayi. Kuthina qa. Kaloku ndibona nering. Yo, hayi ke ring lena. Yo, ngoku hayi andithandi nokuthetha. Balile. Hey, ifuna ndiphefumula ke yona xa ngithetha ngayo. Hayi man. Kodwa ke ezinye izinto sezithethe. Ingozi eyayimbi. Yo. Esuke khona emntana. Hayi. Oh man, sukhala man. Oh yini. Sukhala man. Oh man. Wakhala kangaka. Hayi yabona ke le nizokwenza ubani phinde ke mnaki. Oh man, man hayi. Yo. Man. Namhlanje uMadlami uhlale sithi ndili unelangaziwa njengononi uyabona ke namhlanje hey Madlami Molweni wethu. Anzakini. Yaphila ulindlela emamproposa yemnyana wami delele What's up? Akusekho nezintwana nazalelane. Yo. Icebo lingaka lishente yami. Jini. Yini ndikwaza tata? Bolo ntombi. Hayi elanga likushisa nendlebe. Kaloku ngakubhakala. Kunjani bona? Hayi nathi siyaxeka tata. Akho nto zimbi kodwa ngingeza nawe. Andiboni namanzi la tata apha phandle. Hey, ntombi. Amanzi ke bekhona kadole.
Hayi Atsho tata. phela. Ah nazi. Ngayena ngikhelela phela ngapha. Mantombi man. Yo, wena. Ngiphathele abandayo pha efridge. Efrijini. Tata. Ngenye imini mantombi man. Hayi tata Kodwa- ndiyakholwa Mantombi man. Yabona kodwa ke ndiyathemba ba soyenza enye imini loo tata. Hayi akho ngxaki. uMadlamini yena uphi tata? Awusaphumile bethe uyaphetha. Hayi kodwa tata hayi. Uyamdinga umfazi wesibini ayikho le. Tshini utsho ntombi. Wenjani akashini erhewu eli? Fana yo. Hayi awuzenzi inzame kodwa. Ungakhathazeki ndikhona. Ndingakhathazeki. Hayi tata ndikhona mihla yonke kaloku. Hayi tata. Ndawusuke ndiphilela uzisa irhewu apha kwakho. Tshi. Ndawukade amaxesha akho ungena egadini. Hayi ke ntombi. Tshini uMadlamini hayi bo uyenza njani into enje? Ntombi kaloku ubhizi naye. Uxolo mina. Abonanga nto kodwa. Hayi wena hayi ntombi. Hayi kodwa. Ntombi hayi ndiyakuva ke wena. Tata. Hayi wethu tata begqitha nje ngendlela qha ndathi mandibulise. Qha ke wethu yazi umntu ongumama ubona yonke into. Ihlo lam uselathi rhithi uba he. Hayi kodwa noko isandla somntu ongumama siyadingeka kweli khaya. Ungathini ukuqhelile nje ntombi. Ikhona indawo endikwazela kuyo. Hayi tata masiphinde siyincokole ngenye imini wethu leyo. Awusanenzela intloni antshwa ntombi. Asenantloni. Hayi wena ntombi yakhona. Hayi wethu tata. Ngayiphinda ndibona lingayigcineli kuwe eli langa ngoba kaloku akho nomntu lo uzokuthi potopoto emva kokugqibile. Ngoba onke umfazi wakho hayi. Kodwa ndikhona tata kwixesha elizayo. Ndiyabona ukhoyo wena ntombi. Tata enkosi. Hayi ke ntombi unganqabi mani. Hayi asoze. Wasekhona nomntu werhewu. Hayi ke ntombi. Yebo. uMadlamini uyabona ke namhlanje ndiyamxelela iindaba zakhe noba uqine kangakanani. Le into endiyiphetheyo apha hayi uba ukhwethekanga ndawuthini andinamali. Hayi kangaka. Madlamini heyi nto ingazigqiba phela wethu bendingaqondi kahle. Yemfazi. Hayi ubona ndingakwazi nokuthetha nje imbi into apha phandle. Yintoni na? Hayi ke ubungathanga umyeni wakho kwi-night shift ngoku. Hayi ke xelela ngento wenolwimi kanene. ayilolwimi into ebonakala ngazo aba bakulolo. Ndalibisa igama lakho nonzwakazi. Kanti ke tena namhlanje uzawuvala umlomo. Namhlanje kunini uyenza le nto yolwimi? Asoze ke namhlanje uphinde ulibize. Ndixelele ke night shift ngubani lo? Hayi bo uyaxoka ntombazana. Ndinolwimi. Hayi ndibone kahle. Bathi nzwaki. Udibana phi nale nto nawe? Bathini? Udibana phi nale nto mani? Ntombazana ndini ndiyabuza. Uyabona wena? Bethunalo Thixo wam. Yintoni ntombazana ndini? Yintoni endenzela yona? Yintoni undivisa kabuhlungu kanjena mfazi? Yintoni ntombazana ndini? Mphathela iindaba ezimpobo. Umthetho wesiyelo lakho ayikwazi. Khanamazisele. Khanamazisele. Yintoni mfazi mphathela iindaba ngoba yintoni mali? Mphathela isitulo ndihlala. Hayi madame ndithini Mphathela isitulo ndihlala. Tata yintoni tata? Yintoni? Uyandithusa Madlamini man. Undivisa kabuhlungu. Madlamini man. Yini tata ufuna undibulala ngempilo tata? Ndizobulawa kuwe ngentliziyo Madlamini. Into ezofika kanje so. Yintoni ufuna ndiyenze?
Madamini hayi Madamini kahle Madamini iyawayitoni zakho tata iyaba nguwe nesizathu tata ufuna ndithini kwenzeka ntoni mfazi wakho andithandi undivisa kabuhlungu takasigaqa ufisa unyekusahlala nonkwenkwenzi uyathi kuyongena endlini yakhe uyolala naye endlini yakhe ndikhona ndingayanga ndawo wena kahle tata uyenzile uyiphikile ufotiwe apha ucela kothapsap wayiphika tata hayi tata undivisa kabuhlungu andiyazi tata intoni ufuna ndiyenze ayikho into ndingayenziyo for wena nelikhaya andiyazi ufuna ndithini tata akhona ndizayibuza ngoba ulona mntana lo unolwimisha apha ugqolisa igama lam ilali yonke negama lakho hayi mantata manayi hayi andiyazi ufuna ndithini uyayithetha le nto ubuyenza nonkwenkwezi uyayithetha uyayiphika but uyayithetha lanonso wakazi ubimisha lo welali uyayichaza into obuyenza abantu balelali mfazi bafuna sohlukanisa umamela izinto zalelali undivisa kabuhlungu andifuna uxoka undivisa kabuhlungu hayi andiyazi ufuna ndithini andiyazi ufuna ndithini nyana